Hello guys, saya ngapyang sebuah IP saya simpan cek ni ke YouTube channel jangan temen ta kasngi kedai kasngi ka jangan mah barok khat kele wis ta keblai sibu ni pi barok ke bala wis jangan tengat kamba kan kedai kasngi ke bakar pang jangan ngan yo ban let ka hina temen ta ngala adap krek ngala adap pang cek sni te kan kedai ka vlog ka bakar pang bangale kasngi ka te guys aslam ngamle vlog so bun ki ba jukar shan yang ara menta namar kami issue ya ka YouTube channel jangan te menta ngat kamba lang bah kani ka sngi ka kha ka ba menta ngan la ban le video ha na ne man te guys menta kal surprise si phi nga ka ban IQ fela de ma ka ban IQ fela de te ngat kam sapet ya kani ka video ban skip te hadu ka bakon blai bun guys te menta la dap krek ngadat na la dap ready backpack kan ni ada tap tiar ni sebelah okay ngan lagi okay bye guys stay safe ha kate ke jaka ke bang monlan bye bye hello guys sementang ila ya mi inyalet kai na sementang ila dan hari ni lenti but ni but have hi snow na abat dan tak benar siara helmet dan mau ngabat film dan baca siara helmet dan kia lupa kita mah Penisyo kamtam ni dah ijik. mah sementang ini apa yang ya nanti yang siat kai kamu ni nomor bangi dan baca mah lecet deh yang saya kendu perlak ini setai Guys, kumsim. oh guys mentang ila ya nang ni yang lek chit kif yang ama lek chit kif cha yang teng sai lek kai pan kif baret teng man thit ela de teng baret la pelang pisah sitom teng Sampai tang kat terli si Fonar. te kidang dap itu fonar teng si tiat teng itu hi nomor ba dan saving ye teng sai lek hang te hajakat hit kif hati nang pemai dah dan jaga tit game mah ternyata lihat hati aneh apa yang dekat seni adalah sukaan lah masuk sama tiara kata Ngali pak tiak rem tas ni. Ni men miru. Arang kipet football mana dah Oh, finalis mana bejo? đây dah kau boleh kau nak hilang boleh mulai di last lem mungkin dia isu ni Kajan? kesannya kelan Dia pernah kan yang lakukan dua sam pernah kah masuk tenat kelas dia diminta dia kendu yang lah Islam daki senam kendu syuk dia minta yang lah kendu yang dia bani baik kai baik jangan baik kai baik jangan di apa Anusin, absin, laisin. Laisin ni. Kemen jama yo perlu ke berak ni jarak yang kelas ni jarak yang aman sama kai baik dia sudah box sama yo perlaki ba yarap dia mentang isu ya len sangkai nam dia sia kenduk kai dia bertiat ikif ya ladek jat ka kif dengan sampai ni isi bet kai kif ke bang amut bantian nama daya tu lupa mentah sesarang nama kif baret dia kadang amsu perlak yang paduan dan kiba dang poi hai stang lenti dang abang kan nang ba giờ lại lần thì mình tăng dài dài trên này nằm tiếp là cái mũi lam trên nó đi hả lam trên này hả lam khi dài cài nó mặt bằng cái làm đi tao mắc làm đần bách tao ngã còn mà vừa với mình phim đần bách chẳng dài Jauh dun jong kiwe. thì đần thiêu product jangan là bằng thế này thiêu gây vào phần chỉ cần sao sweatshirt sao từ về ra bà run scooty dengan nak apa way perlu te ada lawan le tak kebuat lah turun tanah ni perlu ngati banyak banyak adventure
Tiu deh adventure keleng-keleng ke jelam ikalaya keleng ke Mas. Yulai hibun te kena pilak lah selama kendu Top. ni rai dei ba JSM Kut bitang sya klau. ni ba lecang Atas kala ni lecang besar. kesat ni paksa te bang ila le video bana sisian setai sa mar keneng setai sa puring na Chol. cai te ngang up to way prolog Ini buat. ngang up to way prolog bawa helmet ya Helmet. te Si kam dah segi lagi. Kilai selek bulu. te lawan rakyat yang aku lagi hibun ni lawan rakyat tekan kan teman-teman yang ada nang ni tengi up tang way warna helmetnya te đó saya kendu sepang kayak keban dia kayak keban long Jas. Mo. Kapat ala sakau Indonesia. te kulai sibun filai awan mah kulai sibun yang arah kulai sibun mga badi te guys mentangi lawan sini hang ni hang suruh hang nih mentangi lawan hang ni ha ya mah Ahmad ban iya ka takabay ladap Jafet Di komen pas lok. halo oi tahu kau boleh sibun halo guys tentang ladan hang ni kaya mah seru dengan sim kan ni lawan aktif sanar lakit sim pala te kene ta kalau si internet pala tudung tanang tengok dan hang ni ni cuman pek banyak ni cuman rong showroom man kasngi tang ba labe sa kita kinang showroom ha kendep lah kami siang te guys ni kita ada kan eh apa kan tiap soal guys kan dia gede ka museum jangan kalah pang museum kendek pula tentang idah ni showroom begini ke pernah Tapi kata kalau sini lah, syawat. ke tengah uji. Hikmat tu seksi. Stay lah syawat. sana tahap dah saya stay dan pistawan rok ni Nanti guys mentang kadang apa ni ha. Yamaha merakat Islam tu. Ini sekali itu. Pelit. Ring nak tu mah, ring full bed mah. Oh, okey. Tangan kanan ngah dia kan. Hai. Kan ni penip nak. Em Penip dah. Okey. Salah. Tes. Thank you so much. Baik perlu nak saudur deh. Good. Ya dah jadi. Hey guys, mentang ngelapoy kemat ke bang keluar ngelayo. Kene gabi jangan keladai ke keluar bangan. Ayo nak. Apa tu bisa kena kemat? 3, 2, 1. Enjoy. Ngelayo kene gaji ke bang keluar. Hai. Nak selam ngelayo. Dream. Aku penting kong ai ngui eu belai mau bala ker khu ngang la yo kan sei kene ka bat te kum ju Messi ni
Kio na. Sagay ito. Mantap. Oke, Itu shop. Tepat ya. Ya, Apa sih? Macam mama. Ini kayaknya kalau nonton tuh. Maham istri masih kalian. Kapan? Minum trà đao. Trà đao. Biar di kamera. Kat tiba, Pak. Hei. Kalian tiba. Mana, Mbak? Wan jangan. Sim. Sim. Mana, Mbak? Sim. Sim, sim. Itu nakti no. Lanjut. Thank you and happy birthday. Makan.
Kepercayaan mo. Nagmay pa lang itu. Guys, teman ila dan menyalek nak kani. Halo guys, teman Iwan sendah nih. Kani kapi jangan. Kani kapi jangan. Tidak bahas lah sekalian. First kiss. First kiss. Bereng siya nga nila. Saan ba? Ais. Boleh siya nga. Ito ulang mansion. Long ring video. Siya nakakuha na. Kapkulay. Fotografer para abang kuas. Ya, kapul. Ulang malaki tangan tayo. Cuma. Betul. Lebih thriller kan yung masih kan. Show review ya. If you don't know. Behind the scene. Apa kedip sampai tinggi kan yang kedip dah. Tahu kan behind the scene lah dan din. Dapat poy. 1 million.